Hola, les voy a explicar la circulación mayor y menor. En los pulmones, ya con la sangre con oxígeno, se va a la aurícula izquierda, de la aurícula izquierda pasa al ventrículo izquierdo, de ahí a la aorta, y esta se va a las arterias periféricas y carga los capilares de oxígeno y también lo libera en los capilares. De ahí se va a las células. La célula pasa a la sangre con dióxido de carbono a las venas periféricas. De las venas periféricas va a las venas principales, después pasa a la aurícula derecha, llegando hacia el ventrículo izquierdo, donde se carga el oxígeno para llegar a los pulmones, y ahí se hace la liberación o el intercambio de CO2 por oxígeno para volverlo a pasar a la aurícula izquierda. La circulación mayor la entendemos como el enlace de pulmones con aurícula derecha o aurícula izquierda, y la circulación mayor la entendemos como la conexión de el ventrículo izquierdo, la aurícula derecha, las venas principales, venas periféricas, las arterias periféricas, los capilares, la aorta y las células. Ahora les voy a explicar los ruidos cardíacos y su forma de auscultación. El primer ruido cardíaco es el mitral y lo podemos auscultar en la punta cardíaca en el contacto sexto de la pared costal. Por segundo tenemos el aórtico, que lo podemos auscultar en el segundo espacio derecho junto al esternón. El tricúspide, que sería el tercero, que lo encontramos su auscultación en la sifoides o sexta articulación costal derecha. El cuarto sería el pulmonar y lo podemos auscultar en el segundo espacio intercostal izquierdo. El quinto sería el foco aórtico. Ese puede ser un accesorio y lo podemos auscultar en la línea que une a la FA con la punta. Y por último, el mesocárdico, que sería el sexto, y lo podemos auscultar en los espacios intercostales terceros y cuartos sobre el cuerpo esternal y las áreas vecinas. Y esta es mi explicación. Muchas gracias.